Turabaramukije bakozi ba Inyishu Media, nkuko musanzwe muzi kandi ndagarutse, mugabo no musi nari kuri tele ariko namaze gusubira mu rugo. Nkuko musanzwe muzi, sinzi ko je ndi umusore nyene, ariko ndi umusore ufise abana ba 10, 10 uko. 10, oya, reka tuvuge basi ivy'ubuzima bwanje buke. Ama nkuko musanzwe muzi, nitwa X-Ray Bam canke Bahe Biyake. Ego, hama rero sha ingorane duhura nazo mu bikorwa byacu vya filme, cyane cyane kuko je nsanzwe ndi umuhinyanyuzi, nkaba ndi umu director. Twinjiye mu bintu vyo kurealiza filme cyangwa gukora filme, rimwe na rimwe usanga par exemple nka Bari hajya ndamubwiye ati: "Bari, action," agaca atangura guhatahata. Mvuze ati guhatahata, ucumva icyo ari cyo, urumva? Cyangwa ndamubwiye ati: "Clinton, créer amajambo." Ari umuntu rero atugora cyane gusumba abandi, ariyo yo ujya Toma niyo Clinton, n'undi yitwa, ndamuvuga izina kwa Pasha, ego, reka ndamuvuga izina koza, ni batatu. Hariho uyo Clinton, Toma, akaba n'undi yitwa nani, Bali, ariwe yitwa Nijimbere. Ubundi rero wa nyuma wewe aragerageza, mais creativity y'amajambo ni fake, ariwe nani, Antonio Banderas. Ujya mutama Antonio Banderas, kuko nituba dupanga amajambo, script rimwe na rimwe turayapanga, iyindi bivanye n'umwanya dufise, ugaca usanga umwanya tujya avuga ati: "Gerageza ukeye amajambo," agaca atangura guhatahata ngo i bazi oya sha uya ni muri kumena umutwe, je ndarushe, je ndashaje. None nimba ushaje, gerageza uze gusaza ufise creativity mu mutwe. Filme rero isaba ubukorikori, utari umukorikori ntushobora gukora filme. Mugabo ujya mutama ndamukunda bivanye nuko umubwiye ico akina, akina kurya nyene, umuhaye script ayifata kurya nyene. Mugabo ukaza kumuzanira amajambo ngo urabona ebane Banderas, gerageza ukreye amajambo ku uvugana na bahebi yake, amajambo angana uku nuko, ngo sha mureke kungura mu mutwe, shaje ndashaje, je ndakuze. Nga twebwe ko twebwe turacara abasore, ariko rimwe na rimwe turikora ko amasabuni n'ibindi, ko ubwenge buracari hajya nyene, ni ngorane rero. Ari uwundi rero akurikira, ariwe Toma. Toma we ni ngorane, umubwiye avuga ikirundi kiramugora nka jewe mugasi cyane, umubwiye avuga igiswahili naho nyene nuko nyene ni swata. Ukamubwira ati: "Gerageza ugire vivacité yo gushavura," ngo yashaje, ngo je ndi romantic boy. Nimba ari romantic boy, je cyongereza ni fake, ngo je ndi umu romantic boy. No romantic mu bintu vyo gushavura, romantic mu bintu vyo kwica umuntu. Reka ibintu vya romantic vyawe, ukore scène tukubwiye. Agatangwa guhatahata ngo yaha bana x-ray, nimureke kungora sha, ega je ndaruha. Urushe naho urushe, twebweho turuha gute? Je turuha kuri tele, tukaruha no kuri montage muri labo. Rero bakunzi ba Inyishu Media, twinjiye naho kurya nani hinga Bali wo ni ngorane, akubwira ati: "Je byose ndabishoboye." Umubwira ati: "Action," ngo waze munyibutse kwanza gato. Urumva byose nibigerageza. Je ari igihe bafata decision kubiheba, ahubwira ati: "Waze tuyagarikire ngaha, kuko ndabona umengo siyo muri." Mugabo rero naje ngaba afise ishavu rya ningoga, kandi guhera rigaca rihera ningoga. Rero urya Bali ndamubwiye ati: "Kina na Alvera uko." Ngo: "Alvera, ntunkangamire, je ndi umuntu atekereje, yani je urumva je ndi umu universitaire." None ibintu vya université na scène wapi na wapi bihuriye na he? Bakuzi ba Inyishu Media, twe turagerageza kugira tubahe ibintu biryoshe, mugabo abakinyi rimwe na rimwe birabagora. Sizi ko baba biterwa n'inzara bafise canke baba biterwa n'amasoni ya kamera, mugabo baramenyera. Abakinyi ba Inyishu Media basigaye bamenyera gukina cyane mu makamera. Rero aho o ni ya numbero ndiko ndababwira ati ko film igoye. Twinjiye rero kuri jewe bahebi yake, je ndi umuntu ama yikuramwo ama scène, so nshaka kwaza kugaragara cyane muri scène, kuko je ndi murazi ko ndi umu handsome boy, mbashaka kubona ikina akantu gatoya gusa, ku buryo n'ubu nyene uko urabona umbonye gusa rimwe kuri scène, uce wiyumvira gusubira inyuma kwanza, avuga ati: "Kanda murabe bahebi yake kwanza nyene yakinye." Ariko mate nigeze kubona hajya muri agakino k'ubuzima yerukaye gusohoka, ngo jewe ngo je sa nkunda imvugo y'uwo mugabo wa Jojo. None imvugo ni uraba cyangwa uraba umuntu? Je ndi umuhendi uraba kwanza uwo ndiwe, urumva? Nuraba imvugo nkoresha, ijya ni ijya ndimi nkoresha, ijya ni slang y'ikirundi, nimba utari wizi. Rero aho o twinjiye rero, ari abandi bantu nyene bahora bagerageza gukina, ari umumama yitwa Mama Françoise, ndibaza muramumubona. Mugabo muri agakino k'ubuzima yigeze yakinye nk'umuzimu. Ujya mu mamubwiye ati ikintu uku akina kurya nyene, créer amajambo ajanye n'imibano kunuku abikina kurya nyene umubwiye. Ujya vraiment ukeneye nimero yiwe nambwiye aze usange inbox ndamuhe, kuko ujya akina neza. Ari abandi nyene bantare n'abandi benshi cyane, sinovuga, sinodondagura amazina ngo ndabahe, bakina neza. Nundi yitwa Patient, umu director, nawe nyene akina neza. Abo bose twese dukina neza mu majambo make. Mugabo hajya na Jackie Chan na Kanumba n'abandi bajya ba Nigeria barabagira ama mistake kuri terrain, mugabo bakabakosora. Namwe bwe rero nk'abafana bacu muze bwegeza mutukosore aho bitagenda neza, mubivuge. Aho bigenda neza mubivuge, vuga ati vraiment félicitations. Byose birashoboka. Rero sinaje kubarambira cyane, gusa nashaka kubabwiza ukuri. Jewe ndi umupapa w'abana babiri, ngafise umugore nyene. Umugore sinzi ko abona canke yari amaze kugenda, mugabo ndibaza turabana uko. Nukuri turabakunda cyane. Mugire subscribe, mubandanye mukurikirana agakino k'ubuzima, mugure gukurikirana ibiganiro vyacu. Ariko naco hama rero kubijanye nariko mvuga kubijanye no gukora filme, kubijanye nyene no kweditinga cyangwa kuyifilma, biraruhisha. Sasa aho no biruhishije gusumba ibindi. Gute biraruhisha? Kuko uravye ukuntu, par exemple, twinjiye mu bintu byo gukamera abandi cyangwa kweditinga ayandi mafilme atandukanye, uriko uramufata Amede cyangwa uriko uramufata Toma cyangwa Banderasi, umufashe par exemple uriko akina Amede na Banderasi, urashaka kumufata plan ya Banderasi akabivuga neza, winjiye no kwa Amede ugaca usanga agiye kubivuga nabi. Aho yose rero ubigize ubibonye kujya ugaca ubijyana muri labo kubieditinga, rero birafata umwanya munini, kuko urashaka gushutinga iminota 3 scène, ujye kuyeditinga wicara nk'amasaha 3 uriko urayeditinga. Rero biraruhisha cyane. Niyo mpamvu tuba dushaka ama énergie. Mubishoboye muturungikira ama énergie, kuko turaruha. Ariko sinaje kubarambira, nashaka kubabwira yuko agakino k'ubuzima, kuko mwabonye ibiganiro bitandukanye bica kuri Inyishu Media n'ibindi. Ejo tuzuzana umuzungu yitwa nzobabwira izina ryiwe, nawe nyene agira icyo abivuze ko mu biganiro turejeje amafilme tuba dukora. Tuzamucisha mu kiganiro nyene atubwire uko twohindura stratégie yo gukora filme agakino k'ubuzima, kuko dushaka yuko nka saison ya kabiri cyangwa saison ya gatatu cyangwa ibice bikurikira tuzoze duhindura stratégie yo gukora agakino k'ubuzima, aho gukora ukabona umuntu aguruka vya vrai mu kirere, muri ndege n'ibindi. Urumva ni ibintu biri special sana muri Inyishu Media. Rero nukuri turabasabye mugire subscribe, turabasabye mukurikirana Facebook yacu, YouTube yacu, Instagram yacu, mu following, kugira turabe ko tworonka abantu baguma badutera intege. Habonetse akanoti, habonetse ivyiyumviro bitandukanye, nimushiremwo, nimureke gufyitiriza, mushiremwo amahera sha. Dushiremwo amahera kugira turabe ko twotera imbere. Tuzoguma dukora muri vide. Kuri terrain ngaha turaruha. Kuri terrain usanga dukonsoma 50,000 ku munsi umwe. None tuzoyasubiza ryari? Usanga filimi imwe ifise 0 ku dolari. Tuzoshika ryari ganuzi? Tuzobiheba. Tubihevye naho urumva ko ari twebwe tuzoba twarushe cyane. Ariko ntaco, tuzobana dukora turi kumwe twese, birashoboka. Tutari kumwe twese ntibishoboka. Turi kumwe twese birashoboka, tutari kumwe twese ntibishoboka. Nukuri rero mugerageze mudusapotinge, dukunde ivy'iwacu, dushigire ivy'iwacu. Ariko abonetse akanoti.